Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So yun, Ate Hazel, happy birthday sa'yo. Mag-iingat ka dyan palagi. Sana bless ka pa ni Lord. Matupad na yung mga wishes mo. And enjoy mo lang tong birthday mo to ngayon. At mag-iingat ka palagi. Yun lang. Ingat. Hazel, mayang gabi Ate Hazel. Happy birthday ni mo dati. Tatay nga, mas tagaan pa ka sa Ginoo. Taas ka kinabuhi ti. Tagaan pa kanya. Kanang daghang nga birthday te. Happy birthday ni mo te. Og more blessings to come your life te. Kay mangitagon kay ka. Thank you so much. Te Hazel, happy birthday te. More birthday to come. Happy birthday gikan ni Shura, imo ang amigo nga gwapo. Gwapo way kauban. God bless and good health mo te. Unta daghan pang birthday mabot si mo. Happy birthday. Hi love, happy birthday. Enjoy your special day. Love, more birthday to come pa in your life. And happy birthday. Thank you. Naging kaibigan kita dito sa TikTok. Kahit di tayo nagkakilala in person. Kasi love, super bait mo. Manuwain kang klaseng kaibigan. And love, once again, happy birthday. Enjoy your day, love. I love you. Mwah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Zel! Pasensya na ka, bahalag yung bag no, basta makagreet ra kung name mo no. Pasensya na kakaroon akong nakagreet, late na, kay bago na matay mong amiga, mila na diyos ang naong tanawa kong mata. Nag-lipstick ko para dili man inhanat nantong hagay tarong adlaw, Zel. Kabalo ka, Sel, gimingaw na ko nimo unta soon magkita na jud ta kay dugay na ta nagkita bisag talag sa ko mo contact nimo talag sa ta mo chat atong friendship nagpabili na lagi yapon di na ko malimtan na imong kaayo sa ko. I love you so much, I miss you. Happy birthday. Hello, Sel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Hazel. Happy birthday, Sel. More years to celebrate. At sana happy ka ngayon sa araw ng kaarawan mo kasama yung mga co-worker mo. Ang wish ko lang na sana malampasan mo yung kung ano man yung mga problema mo ngayon. Tiwala lang kay God, pray lang tayo kay God na sana magbago na siya kasi nga may mga anak na kayo. Pray lang lagi na magbago siya. At sana yung friendship natin ganun pa rin, walang magbabago kahit ano man mangyari. Kahit man may time na minsan di ba? Alam mo na sana hindi maapektuhan yung natin, friendship natin. Yun lang yung ko. wala na ako ibang masabi kundi happy birthday. I love you. Chup chup. Happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Sana'y nalasing mo kami. Nabalero na ako. Happy birthday na, Day. Day, pabainom ka naman. Hindi lotional. Light. Woo! Mura lang. 320.
I love you more and more and more than I can say. You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love